ei lasta Floral rünnakut üles võtta, siit on nüüd üks viimaseid võimalisi Floral äärepealt tulla. Logo annab palli karistus alasse, seal on Frolov, Frolovit veel keskel ja sealt tuleb ära 1-0 ja sealt tuleb ära Florale 1-0 ja Sagari Tugiainen lööb ära lisaminutitel 1-0 FC Florale. Saavad kätte Florakad siit oma kolm võidupunkti, see on nüüd täiesti selge ja suur pidu pannakse üles püsti seal nurgalipu juures. Sagari Tugiainen, teine värav Eesti meistriliigas ning 1-0 FC Flora. Saab siit kätte selle, mida nad siia Narva otsima tulid. Kiire rünnak ja nüüd kiirelt pall liikus ning vasaku ääre pealt ilusti läbi ja Sagari Tugiainen lükkab ära tagumisse posti. Logua paneb siit söödu. Frolov lükkab edasi keskele ja seal on ära unustatud Tugiainen ja seal ei ole Smiškol midagi teha. Nesterovski laseb ära Tugiaineni sellest olukorrast ja Sagari Tugiainen 1-0.